សម្រាប់ថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមភាសានេះគឺជាការផ្សាយផ្ទាល់អំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាឯកសាររដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះបើគិតអំពីការបកស្រាយជាខ្លឹមសារគឺពួកខ្ញុំធ្វើប្រមាណតែ300ថ្ងៃទេនៅម៉ោង12កន្លះរហូតដល់ម៉ោង1កន្លះក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលពួកខ្ញុំត្រូវបន្តបេសកកម្មនេះគឺការបន្តធ្វើការញែកអំពីសារៈសំខាន់នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរសារៈសំខាន់នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរដែលកំណត់អំណាចរបស់យើងជាប្រជាពលរដ្ឋតិចតិចថាពេលដែលបងប្អូនចង់ដឹងអំពីអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋមើលទៅលើមន្ត្រីណាមួយឬក៏បណ្ឌិតឬក៏អ្នកណាដែលមានស័ក្តិធំហើយថានោះគឺជាអំណាចពលរដ្ឋទៅអំណាចពលរដ្ឋដែលបានកំណត់នៅក្នុងច្បាប់ហើយมันអាចកែប្រែมันអាចប្រះចាកมันអាចក្រឡៃបានគឺនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញឯនេះទេនៅក្នុងឯកសារច្បាប់ដែលកំណត់អំពីអំណាចពលរដ្ឋទោះបីជាយើងមិនទាន់ប្រើវាឲ្យបានត្រឹមត្រូវក៏ដោយក៏វាមានកប់នៅក្នុងនឹងពេលដែលយើងប្រើវាគឺវារឹតតែនឹងធ្វើឲ្យជាតិរបស់យើងនេះគឺរីកចម្រើននិងធ្វើតាមដំណើរការនីតិវិធីមិនមែនជាជាតិដែលត្រូវបានគេបំផ្លិតបំផ្លាញយាយីសម្របច្បាប់ឡើយថ្ងៃនេះរយៈពេល1ម៉ោងនេះនឹងធ្វើការចែករំលែកជាមួយនឹងបងប្អូនជនរួមភាសាបងចន្ទធីអៀងព្រះសង្ឃហើយនឹងបងប្អូនណាផ្សេងទៀតដែលបានចូលរួមនេះថ្ងៃនេះនឹងនិយាយអំពីអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋស្ដាប់ទៅងាយណាស់មែនទេបងប្អូនជនរួមភាសាស្ដាប់ទៅងាយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋប៉ុន្តែសួរថាតើអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋមាននៅឯណាខ្លះហើយបើបងប្អូនដឹងថាអំណាចពលរដ្ឋមាននៅឯណាខ្លះហើយតើបងប្អូនជនរួមភាសានឹងប្រើប្រាស់អំណាចនោះដោយរបៀបណាអញ្ចឹងទី1គឺរកឲ្យឃើញអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋឯទី2គឺឲ្យចែករំលែកអំពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់អំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋជំរាបសួរបងកំសឿងពីកម្ពុជាក្រោមផងជំរាបសួរបងវ៉ាត់ឈូជំរាបសួរបងនរហងសង្ឃឹមថាអត់សូវលឺខ្យល់ចូលខ្លាំងណាស់ព្រោះខ្ញុំដាក់កង្ហារដោយសារតែនៅទីនេះវាក្តៅគួរសមដែរហើយកັບផ្សាយរយៈពេល1ម៉ោងអញ្ចឹងអាចឲ្យកង្ហារនឹងជួយខ្លះដែរនៅក្នុងការផ្សាយអញ្ចឹងបើបងប្អូនឮសំឡេងខ្យល់បុកខ្លាំងអាចជួយបញ្ជាក់ខ្ញុំនឹងរកវិធីសាស្ត្រផ្សេងនៅក្នុងការសម្រួលបច្ចេកទេសជូនបងប្អូនជនរួមភាសាអញ្ចឹងនៅក្នុងការផ្សាយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងជជែកអំពីអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលមានកំណត់នៅក្នុងច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញហើយកុំភ្លេចបងប្អូនជនរួមភាសាណាដែលត្រូវការច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញមួយនេះអាចផ្ញើសារទំនាក់ទំនងមកបានរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបងប្អូនឃើញនេះគឺជារដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មចំនួន6ដងហើយដែររដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះដែលខ្ញុំយកមកធ្វើការផ្សាយហើយជារដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មចំនួន6ដងមូលហេតុគឺដោយសារតែច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះគឺបានដាក់នៅក្នុង website របស់រដ្ឋសភានិង website របស់ព្រឹទ្ធសភាដែលបងប្អូនអាចទៅសេនៅក្នុងអ៊ីនធឺណិតថាព្រឹទ្ធសភាក៏បានរដ្ឋសភាក៏បាននឹងឃើញមានឯកសារច្បាប់ជាច្រើនតែនៅដំបូងគេហ្នឹងគឺជាច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញដោយសារតែនៅក្នុងការផ្សាយអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញពួកខ្ញុំអត់ផ្សាយរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅឆ្នាំ93ទេក៏ព្រោះតែរដ្ឋធម្មនុញ្ញឆ្នាំ93មិនមែនជារបស់ដែលយើងយកធ្វើជាគោលនៅក្នុងការកែប្រែឬក៏នៅក្នុងការចូលរួមសាររើមូលដ្ឋានដែលពួកយើងយកទៅធ្វើការសាររើឬក៏ធ្វើវិសោធនកម្មគឺរូបមន្តនៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញឯនេះទេគឺកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសនៅក្នុងដំណាក់កាលអន្តរកាលដូច្នេះហើយបានជាពួកខ្ញុំយករដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មនេះយកមកធ្វើការចែករំលែកឲ្យពួកយើងចាប់ផ្ដើមយកទៅធ្វើការផ្ទៀងផ្ទាត់ជាមួយនឹង
rụp môn này cả bóng cả rọt thả thòm nôn. Rọt thòm nôn chứ nằm cao sợ bây ní, của dương miến, tại bụng như mình bàn chỉ cả bọc bông rư có chỉ cả thọt chùm lòng ấy chẳng tê để bóng bộ nà để chọn dược tờ thư cả chuyên dôn ní ai nhận xa bắp bụng như mình ở bộ ôn điệp chọn cổ bí hay bóng bộ nà dược tờ chuyên dôn bàn. Chân khi mình chạy một hệt bần to tiết sân thà bộ dương pra rốt thòm nôn đề bàn phơ vì sao thân cầm chùm nôn bà mùi đón. Vì bộ hệt phò tì mùi kì dương dục rốt thòm nôn nít chanh bì bà phốp đàm cư bì website rồi bà rốt xa phía nâng bì website rồi bà rốt xa phía. Mùi hệt tì bì cư bộ dương chuyên dương rốt thòm nôn nít đài chìa bà chở bàn phép đàm bây phơ ai bộ dương ai cầm nọt ai chô ruông tiếng tốt cho mỗi năng rụp bổng môn này cả bổng cả rụt hạ thông nên ta về trầm trơ mình trầm trơ miệt ra nà khó phá trả ẩm bí rụp bổng môn chẳng bộ dương dục tập tiếng tốt cho mỗi năng rụp bổng môn hết phó là tiếp bây đại dương phụ ca sắp xài nâng chuyên dô lầm bí rụt hạ thông nên mỗi nế có bố tài rụt hạ thông nên cứ bệnh đôi chuyện đồng hâm nơi kháng khó nông đại dương trơ tệ đó hơi đồng hâm nơi kháng khó nông nế cứ rốt thả thông nói nế cầm nọt ông này cầm bùl tiếng bầy nông ca cho rùm đặc đoàn chiết cứ ông này nế tệ bánh nhạt ông này nế tệ bọt thử bắt nâng ông này tà la ca chừng dừng trời chết rốt thông nói bởi dương chọn ở miền ca cái bài cho bà rốt thả thông nói ở bàn trâm trơ rồi có dương chọn ở ông này cầm bùl tiếng bầy cứ chìa ông này đấy ai kỳ rít nạc nông ca đặc đoàn chiết. Hello chùm đẹp xuống bà bôn chân rùm xa anh chân khá nhóm xôm phơ ca bánh chè bánh to bánh thèm bánh tay tiết khiêm nâng chụp từ bóng xôn tạm rồi dạ messenger để ai cho rùm bán cho mời ai cho rùm bán rồi có mình bán khiêm nâng mơ sân khiêm nâng bánh to bếp cả cam nọc nông ca chạy chúng đây tiết bóng rô mà tui để xa tại bộ dương miền phía kênh nạc nông ca bóng bình riêng riêng luôn được nè bộ dương mình bàn cho ruộng sai to là tiệm pi nè đã khơi nạc nông cần chọn video mới đi tê cần chọn sai to mới đi tê cứ ở đây bóng bồn bàn khơi như được tập lưu xâm lên như có khơi tam messenger tại bọn nâng anh lúc ông bọn chón bong rồi mà tui bong cầm dương lúc mà ta hố mình xung lúc ấy để chọn cho ruộng được nông cáp xài mùi ní ai đã bần đá đầm bay ở khi bàn đằng phóng hay là khi xung xung lúc bà chạy kể tì bọn tênh đầm bay bàn hợp xài cho mùi bóng bồn chân ruộng phía xa nè lâu chăm tích nha bóng bồn chân ruộng phía xa chân bóng bồn đã bắn đá mau đang bay ở khiêm bàn mơ nè để cơ chế rốt thả thông nguyên đại bụi dương năng thư ca chai trung lệch năng thư ca sắp xài chân bóng bồn chân ruộng phía xa khiêm năng chai trung lệch bắn đá chó bẹp bồn chì mùi năng sự là sự khăn này rốt thả thông nguyên đại cầm nọt âm bi âm nà chụp bỏ dương chìa bởi chìa bù rốt ta nực nông rốt thả thông nguyên bàn cầm nọt âm nà bởi chìa bù rốt ở vầy khá bóng thân nọt lây ăn cô tôi bóng thân nọt lây ăn cô tôi bóng bàn dịp hơ hay rừng nơ bóng ở đây toàn bàn xu bóng bì rương dịp hơ hay bục nhóm có bàn bóng cao chìa krom messenger nước non facebook nó cứ crom nè nó thay tại mặt đòn chẳng phụ dương bàn bằng cách crom đầm bay bàn cho chơi kia hay đầm bay bàn scroll kia mà bong nó sọc thay hay bong chập rầm nước non cả cho luôn cho chơi những ai phía xa prap của nhóm bàn của nhóm bàn bằng cách chụp rõ ấp xa tam protein ni muối hay năng tam khai ni mùi đá đầm bay ban cho chơi bị phía xa kia hay ở bộ dương chập đầm rô kia bộ cá đẹp bom ôn cho nuôi phía xa chùm nai peo liên là con ông
Một chuyện vô lập bị cho bà phơi, miền này thả chất rồi bỏ bóng ôn cho nguồn phía xa nâng cứ tù liê chất rồi bỏ bóng ôn cho nguồn phía xa nâng cứ thông hỏi. Chân thông hỏi cứ bụi dương mình ai trong tay tùm nẹ tùm nông cái rương này dô bài, rương bạp chiết, rương cho bạp on trả chiết. Nụ tê bụi dương ai bóng cao tùm nẹ tùm nông rương xinh xinh để bụi dương ai chui quảm trô kia khi ông ủ tì hò. Nơi sọc thái bóng ôn cho nguồn phía xa cua tay chập đam chơi score kia chơi bóng cao chia Chrome Messenger đầm bài bán cho chơi bị phía xa kia hay ai chui kia bán miên rương ấy bẹp bòn chỉ mới năng là sọc thay giấc bữa dân ai rô kia khởi tí bi cứ ai bóng ôn chơi cho chơi kia ông bì cả chui này sẽ thực chia chết đam để bóng ôn là ai chui cho luôn chui xa hạ cả kia rừng có chập đam score kia chia bằng đào chân. Mình trông tại bóng ôn ở bà tế Thái đế, cứ nơ bà tế xin xe, nơ khai xin xe, có ai chui kia bàn đôi kia đại. Hello, chồng đẹp xuống. Alo, chị Su. Tông rồi món cái vì cha chất tông cả phai bằng cung. Cùng bè rốt tận hạ trái. Bè phút bè phô nâng bè phòng. Rồi món cái vì cha nâng chất tông chồng đẹp xuống bóng ôn chân đùm phía xa. Chân đùm phía xa thằng ấy nghĩ. មុននឹងពួកយើងចូលទៅជជែកលម្អិតរឿងរដ្ឋធម្មនុញ្ញបន្តទៀតដែលពួកខ្ញុំមានកំណងម៉ោង12កន្លះ1កន្លះនេះពួកយើងនឹងធ្វើការចែករំលែកឲ្យបងប្អូនយល់ដោយធ្វើការប្រៀបធៀបរវាងរដ្ឋធម្មនុញ្ញជាមួយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីណាអញ្ចឹងម៉ោង12កន្លះ1កន្លះនេះគឺជាម៉ោងជជែកយុទ្ធសាស្ត្រនៃការការពាររដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរអញ្ចឹងបងប្អូនណាចង់ចូលរួមការពាររដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃប្រទេសខ្មែរម៉ោង12កន្លះ1កន្លះ2ចាប់ផ្ដើមពីសប្ដាហ៍ក្រោយទៅសប្ដាហ៍ក្រោយទៅពួកខ្ញុំនឹងញែកជូនបងប្អូននៅមេត្រានីមួយនីមួយប្រៀបធៀបជាមួយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីពីព្រោះយើងបានបញ្ចប់ការចែករំលែកវេញាអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញហើយនៅឡើយយើងយករដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះយកមកផ្ទៀងផ្ទាត់ជាមួយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីតើកម្រិតណាដែលត្រូវកែតរូបកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីខ្លះនឹងយើងជជែកគ្នានៅបងប្អូនអញ្ចឹងឥឡូវនេះសូហ្វីអ្វីដែលយើងនឹងចែករំលែកជាមួយនឹងជនរួមភាសានោះគឺនិយាយអំពីតើនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរនេះតើមានកន្លឹះណាខ្លះដែលយើងត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងនាមជាពលរដ្ឋដើម្បីខ្លាយទៅជាម្ចាស់នៃអំណាចព្រោះនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគឺជាម្ចាស់នៃអំណាចអញ្ចឹងពួកយើងនឹងជជែកគ្នាអំពីចម្ពោះអំពីសិទ្ធិសេរីភាពរបស់ពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្នុងចម្ពោះទី3ថាតើយើងមានអំណាចអ្វីខ្លះនៅក្នុងនឹងមានសិទ្ធិអំណាចហើយនឹងចម្ពោះទី7 8ទី10ទី11ដែលនិយាយអំពីអំណាចកម្ពុជាទាំង3របស់ខ្មែរដែលធ្វើឲ្យយើងខ្លាចទៅជាម្ចាស់នៃជោគវាសនានយោបាយជាតិអញ្ចឹងអ្វីដែលពួកយើងនឹងចែករំលែកជាគោលគោលសុភាគាត់សង្ខេបជូនបងប្អូននៅចម្ពោះ3ចម្ពោះ7 8អត់ចម្ពោះ7 8 10និង11ដែលនិយាយអំពីប្រសិទ្ធភាពរដ្ឋាភិបាលអំពីគណៈរដ្ឋមន្ត្រីហើយនិងតុលាការបន្តមកយើងនឹងសង្ខេបវិញថាតើយើងអាចប្រើប្រាស់នៅអំណាចរបស់ខ្លួនឯងដោយរបៀបណាទាំងថ្ងៃនេះយើងទៅជែកជុំវិញហ្នឹងណាបងប្អូនជំនួមភាសាទី1ថាតើនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅកន្លែងណាខ្លះដែលជំនួមភាសាអាចរកអំណាចខ្លួនឯងឃើញបើទោះបីជាពួកខ្ញុំនឹងមិនលម្អិតជូនឡើងវិញប៉ុន្តែជាគន្លឹះឲ្យបងប្អូនយល់អំពីក្បួននៃការជួយយល់អំពីអំណាចរបស់ខ្លួនឯងហើយបន្តមកតើតើយើងប្រើអំណាចដោយរបៀបណាបើសិនជាក្នុងករណីដែលមានដំណំនឹងមន្ត្រីខ្មែរជាមន្ត្រីមានដំណំប្រជាការតើយើងប្រើអំណាចរបស់ពលរដ្ឋនោះដែលសរសេរនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញតើយើងប្រើយ៉ាងម៉េចយើងប្រើដោយរបៀបណាទើបអាចត្រូវណាហើយមានកលលឺមានយុទ្ធសាស្ត្រអ្វីដែលអាចធ្វើឲ្យយើងប្រើបានសូហ្វីក្តាប់ពលលឺបងចង់បញ្ជាក់បានហើយជួយបញ្ជាក់ឡើងវិញផងដើម្បីឲ្យបងច្បាស់ក្នុងចិត្តអ្វីដែលយើងនឹងជជែកថ្ងៃនេះគឺកំណត់អំពីអំណាចរបស់ពលរដ្ឋឋានៈក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញចម្ពោះណាខ្លះដែលកំណត់អំពីអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋហើយទី2ពួកយើងនឹងជជែកថាចុះយើងនឹងអាចប្រើប្រាស់អំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលមានកំណត់ក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញនឹងដោយរបៀបណាណាអរគុណអញ្ចឹងបងប្អូនជំនួយវិសាឥឡូវនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់អំពីអំណាចពលរដ្ឋធម្មដែលផាត់ធម្មនុញ្ញបើបងប្អូនណាចង់មើលកន្លែងជាក់លាក់សូមបងប្អូនទៅមើលនៅក្នុងចម្ពោះទី3សកលពួកយើងនឹងអាចជាការសង្ខេបចម្ពោះទី3ជូនបងប្អូនដោយមើលទៅលើមេត្រាទី1
มันบานอ่านจูนได้ปันใดจะกรอนในมือเมตรา30ดอยเมตราหาสับนี้อันเชิงสกีช่วยส่งแชร์เมตรามวยมวยบอลไทม์ตามเอาไว้ในบอลไทยบานบอบนจนรวมสมมติจะรับวิ่งอำนาจจะบอบโรวัตในขนมจุ่มปุกตีใบอันในขนมจุ่มปุกตีใบจุ่มปุกตีปรำเปิลอันพีรัฐสภาบาดจะให้บางบนชนรวมภาษาอะไรสิ่งสมสมรูลปัจจัยกระเตะบอลเตะเจาะบางบนชนรวมภาษาปุ่ยยืงไงนี่นั่งจุดเจเนื้อตรองอำนาจรบบประชีพรถได้เมียนกำหนดนักนองจุมปูกปีบ่อยประมาณที่เมตราฉรานกูซ้อมได้อำปีอำนาจรบบประชีพรถบองมินสุพอลโดยเฉพาะนักนองอำนาจรบบประชีพรถนี้คือนักนองจุมปูกปีบ่อยอำปีสุดนังกะในกัจรบบเราจะปรดขมายอมบิสต์นังกะในกระจบอไปเชียปรดขมายแต่เมียนจะปีเมตรา50มุ้ยสมโตเมตรา30มุ้ยระหดดอลเมตรา50บองวันเชื่อจุ่มในใจเข้มส้มโปรกาใจดุมเล็กปีเป็นต่อเติมอมปีอมนายกระบอกยังเชียประเชียปรดแต่เมียนนักน้องฉบับส้มนี่เย่ส้มใจดุมเล็กอมปีอำนาจได้สอบตามฉบับสันบองโอนจนรู้ภาษาไอกาอันวัดเจ็ดได้ปุยยังกลัวจะใจเนียมวยกันเล็กเซนตีดปวกว่ามันจังเต้ชุบกจบบอลแต่บองโอนอัดดังอันปีอำนาจรบยังเจ็บปวดแต่มีนขนมฉบับเต้เจ๊แต่ชุบกชุบบอลเจ๊แต่ช่วงอันปีกาอันวัดเจ็ดได้ทำไมก่อนเจ๊ไม่ก่อนจ่อแต่ไปได้ยังคนแต่ดังทามันเติร์ดมันได้อัดดังทางฟัวยังไม่เติร์ดตีจึงให้ประหยัดประหยายในขนมกาเชิญยลนึงมูลฐานฉบับหล่อจนมูลฐานคือยังดังอันปีฉบับสั่นดังใบเอายังนี่คืออาฉบับหล่อท่าบากาอันวอตเตอร์คือเตอร์นั่งฉบับบากาอันวอตเขาระบบมีดังนั้นในโยบายระบบมันใช้คือเขานั่งฉบับยังบ้านดังเจาะประกอบท่าเตอร์คือเตอร์ท่าเขาคือเขาดังปีวิธีในกาไก่โดยเฉพาะอำนาจของประชาชนได้มีในขนมจุ่มปูติบใบอัมพีสันนการในกิจกรรมประชาชนทำไมที่มวยคือกัมพูชีนับเป็นอันดับหนึ่งตามแบบประชาธิปไตยคือกัมพูชีเต้าไต้เรียบจอมชีโกลกาสิทธิมนุษย์โกลกาสิทธิมนุษย์ได้รับข้อมนุษย์บานกำหนดนี้คือทีมวยคือได้มีนใช้ในขนมทอมมันนุ่งองกาสหประชาชาติสิกได้ประกาศเชื่อสกอลได้ปีสถิตมนุษย์นึ่งกติกาสัญญาพร้อมเตียงอนุสัญญาเตียงไลน์นะได้เปรียบปอนทีมวยสถิตมนุษย์ฉันจึงเอาดังอันปีสตรบอคล้วนไอ้บอมปอนจินรวมภาษาเอาดังอันปีสตรบอคคล้วนไอ้เชื่อประชาชนปวดคือปวดทำไมมีนสดนังเมียนอำนาจได้ชุบปานกำหนดขนงกติกาสัญญาขนงอนุสัญญาทอมโดยยังการจากเจี๊ยบขนงรถทอมโดยนังขนงสิกได้ประกาศได้ปีสถิตมนุษย์เจี๊ยบจากก่อนได้บองโอนจำนวนภาษาอาโรคบ้านในสิบหัวมุ้ยได้เมียนชุมท้าสิบหัวสถิตมนุษย์ในกัมพูชีในมีไอเอื้อมสิบหัวสถิตมนุษย์ในกัมพูชีนี่คือเจี๊ยบสิบหัวได้บานกำหนดอมปีอำนาจสถิตระบอบประชาปรตังอ๋อได้รัฐาภิบาลบานจดสิจาบ้านโยกบักเชิกาอักปวดยังรัฐพมนุษย์เวียคือเชียร์บอบเมตแต่บานเป็นเชี่ยห้ยท้าปรตขมายคือมีสถิตอำนาจได้มีนักนองกติกาสัญญาขนองอนุสัญญาขนองรัฐพมนุษย์หนึ่งขนองจะบับออนตรายเชียร์เราใจเย็ดได้เตะตันยังไอ้ยังเชียร์เตียงจะบับเมตไอ้ยังเชียร์เตียงจะบับโตโต้เฮ้ยบอมโอนจุนรวมพิศาในขนมฉบับโตยๆนี่เตียสาวสิเพลนี่ก็มันอายด่าลมอัดได้บองโอนเรย์จ้ำท่าสิเพลสถิตมนุกรรมปุชีนี่คือเจียไอเกสามวยได้เก็บบาน
promote hay nâng chọn con bắp thực thị mà nu đại luật tha bị ban cho sự cha ban tầng off vấn đề mình ai đã lùm ở đây chương nước non cho bắp ní về để bom ôn án trẻ bom ôn thở chui từ rộng mới cho bắp mùi mùi đặt để lại ưu thì họ cứ cho bắp cắt cả sinh nhà on đã chết đây vì sự bố rốt nâng sự này hiệu bài cái miếng ai cái xa cho bắp sự thị mà nu ní cứ mùi có ba cái đặt để lại tờ chương bom ôn thở tại căn ai cái xa ní hơi bọn bọn ai từ ai từ xa lùm ớt mùi mùi bán nơi ấy ná cứ bọn bọn cho nội xa ai từ rộng bán nữa bụt đón non cá ông ca xa hạp rồi chi chiết từ tuổi bản tốc sự thị mà nụ UNOHCHR đã miễn rụp xe nhà mùi này cứ ông ca xa hạp rồi chi chiết từ tuổi bản tốc sự thị mà nụ cả là giá lại ụt đón non cá ông ca xa hạp rồi chi chiết đã miễn cả giá lại nó bỏ kê nơi biên bà ông bớ nơi lâu bì rồi chất tập muối lâu tớ sốt bằng tùm bốn nhưng bà bôn cho nôm thế xa tớ xô mai cái xa tăng ốc nè cứ xô mai cái xa chú bạp sự thị mưu cảm bộ chìa phó nâng bà bôn cho nôm thế xa tớ xô mai cái xa lùng ớt ni môi đã miên đặc không nè chìa cắt tí ca xì nha chìa nụ xì nha bẹp bôn nâng sân yô bài xịt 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 và bà thua xịt màn ai miên ca rư ơn tớ lưu xịt trời xịt bắt mình ai bắt luôn đòi bằng khom lạ nâng lạ nhưng chìa ca xưng khai tí mùi bà bôn cho nôm thế xa thà ông na chú bò pro chia bò sứt chú bò pro chia bò rót cứ miên được nong chú bà phơi tiếng chú bà pro thom nôn tiếng cắt đi cắt nhá tiếng anu xe nhá chú bà on ra chia đó tới tiền đại bẹ bón đại luật tha pi bán cho sẽ cha bán vô một thôi cá ăn vuột chương đi cứ chia còn lướt tí muối ông na chú bò dân chia pro chia bò rót còn lướt tí pi đặc nhom xôm thôi cá chạy chúng đấy cứ pro chia bò rót miên sất smart phim kia nơi chụp bộ mộc chụp bạc miền tây thả bộ rót miền sất từ tổ bán nỡ giật để thọ smart phim kia chụp bộ mộc chụp bạc miền tây thả roll cả ăn vật chụp bạc cứ mình ai chơi ăn mình ai pro can phết bỏ sầm bol chôn chiết sát ná chụp nứa nền nề cả nề yêu bái cứ mình ai pro can tệ cứ tre tệ ăn vật smart phim kia nơi chụp bộ mộc chụp bạc bảo khiêm chăng từ rồi xe và sọc so phiếp cứ mình mê đời xa tại khiêm khám áo hai kỳ trời rửa ăn chung tê mình mê đời xa tại khiêm cứ chỉ nẹ đá miên nâng nè ca bạn yêu bái khó bì cả nạ bạn yêu bái đã chọc cho nó thay trời rửa ăn hơi trời bỏ mát hơi trời ăn vọt hơi trời ăn vọt cho bạp đói ạ yút tích hoa tê cứ trời này ăn vọt cho bạp đói xa phiếp nìa tôi bây khi mà nên cái phê bỏ xong bỏ là vậy có đói bởi khi mà tôi rốt bỏ bỏ là cá cứ tự là cá trở tới ăn vọt đói mà một nha mà phía nha nơi chung bước một chút bạp ní tớ phao thả ông nà cho bỏ dương chia bỏ chia bỏ rốt bỏ bốn cho nuôi bây giờ ông nà cho bỏ dương chia bỏ chia bỏ rốt cứ ông nà mùi tiết hao thả ông nà nông cá cho ruộng thuơ nô yô bái nâng cho rùm đất nguồm nô yô bái vì thế nà, bố Campuchia đất nguồm tạm bái bó chia thập tải chân bố rốt miên sứt nông cá vô nô yô bái miên sứt nông nông cá đăng ẩm bí phai nông cá không xứng cát miên sứt nông nông cá đăng ẩm bí cá đất nguồm nô yô bái nông bó tê nô yô bái kào bó tê bố rà nạ phía bóng đánh tư cố ác cá rô bọc luôn miên sứt nông cá đăng ẩm bí à vây đai mê đất nguồm nô yô bái ăn uống, cứ hào thác cả cho rùm với nội yếu bài. Tiếp bì, ông nà dù bó dân kia bà chìa bó rốt đại miên cứ cả cho rùm đất nguồm nội yếu bài. Thuê nội yếu bài, miên này thay dân kia bó rốt. Cứ cho rùm khoai khoal kết cú, ông bì à thập tay phiếp, ông bì bó rốt nạp phiếp, ông bì xong tế sốc, ông bì xong tế phiếp, ông bì ông nà dù bó dân kia bó rốt chìa đàm. Tại đất nông này dù bái miền này tháng nhưng chẳng phơ chía nẹ đá miền một nghề hơi đất nông chịt một nghề chỉ mê phu một nghề chỉ mê khung một nghề chỉ đầm nắng riêng nâng một nghề chỉ này dù rốt một trời rư có một nghề liên nhiên nâng nông ẩm nai công phu tiệm bầy cư ẩm nai nhị tệ bánh nhát ẩm nai nhị tệ bọt bắt nâng ẩm nai tà lạ cả cư tháng phơ nửa dô bái nâng đất nông này dô bái chân sất ní cứ miên cầm nót nâng nông
chúng phục tí bay nó trong mít ra xàm thật buôn bóng ôn chui an ông bì rộng biếp đấy dương chìa bố rốt ai chú ruộm nó nông cá đặc nguồm nó dô bài nâng phơ nó dô bài mít ra xàm buôn mít ra xàm sắp rạm khi nhung an khía trong mít ra xàm sắp rạm chún bóng ôn chân nôn thị xà bó chìa bố rốt mai tiàng phí phết miên sật chú ruộm giang dạ cám nông chìu vụ phiếp nó dô bài cứ thua nơi dô bái, cứ đặt ngọm nơi dô bái. Xê thử cách, xong cô mở cách, nâng vào bà thô rô bó, bà tê chiệt. Xê kê đây xa tình lai rô bó bà chìa bố rốt rơ bàn tù tùl ca bì nật nâng đọc ra dạng bọt chót đau y ong cả rốt. Mình này thả bánh hà nê nê, đại cả lăng dụ bố rốt âm nọc ra đại bố rốt chọn bán. Cứ trơ tái miên xa bàn rốt đọc ra, xa bàn rốt cứ xùm đau tờ đó. អំណាចកម្ពុជាក្នុងការដឹកនាំជាតិគឺអំណាចនីតិបញ្ញត្តិគឺអំណាចតឡាការនៅក្នុងការចូលរួមដឹកនាំជាតិហើយអ្វីដែលខ្ញុំចង់ធ្វើការសង្ខេបបន្ថែមទៀតនោះគឺនៅក្នុងជំពូកទី3គឺយើងជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគឺអាចមានសិទ្ធិប្តឹងទាមទារតវ៉ាគេហៅថាការប្តឹងបរិហារឬក៏ការប្តឹងតវ៉ា dương chế bộ rốt miễn sức đẳng bảo các đất nguồn này dô bài tạm bè cùng nếp đại ca xã cả đề phúm bộ rốt ọt miễn sức tập đăng mê đất nguồn này dô bài nà thư khó ọt miễn sức nợ nông cá cho ruộng mơ lòng bì đầm nà ca này ca nó bọt tê bọn tay nơi cam bồi chí sọt tam rốt thòm nông đại bàn cầm nót nợ nông miệt ra xàm sơ phẩm bốn cư dương chế bộ rốt miễn ẩm nạch ấy chi tiết cư ẩm nạch nợ nông cá phát đăng chìm chìa tò vá dương hào thạc phát đăng bò rả hạ cư phát đăng chồng bố mần trái tình lại nà để phương ái khôi khát phòl bà giáo chiết rư có cót bà bà đồng này dùng bọt cót bàn tay tới khó bọt chịt tới lùi chịt tới lùi chịt mít ra xăm xa phẩm buôn ấy có bánh chìa ẩm phí bố rốt có ách đăng đài chung bùa mần trái này ông ca xung cung xí vơ để phơ khó chìa mùi nâng chụp bạp rư có phơ ái khôi khá phòl bà giáo đại chìa phòl bà giáo chúng ta thiệt nạ xung bóng phô ôn an lùm ớt mít ra xăm xa phẩm buôn tiết bà bóng phô ôn chóng đăng bà bóng phô ôn chóng đăng ẩm phí xí thị ẩm nạ cho bó dương chìa bà chìa bố rốt dương khiêm tập lập tôi bằng sơn với đại khiêm sôm bệnh trẻ sân khai chỉ ẩn lứa thà ở vây đại khiêm ban chạy dùng đây trong chung buộc tị bấy để chỉ ẩm nai cho bà bồ tát tầm khăn nông cư bồ tát miền ẩm nai nông cát phơi nhiều bái nông đặc nông nhiều bái bồ tát cư miền ẩm nai cư miền sứt thị nông chụp áp on trả chiết nia nia đại ban cầm nót ẩm pi ẩm nai nông sứt bỏ bạch chi bồ tát đại rót tháp chỉ ba ban cho sứt giả bản tí bay cứ bộ rốt miên ẩm nai cứ ẩm nai nông ca cá pia nơ phòl bà giáo ruộm rư có phòl bà giáo bò xa thi ra nạ tam rư dịa ca đạ nơ bần đăng bò rả hà rư có dừng hà tha bần đăng to bà chà chân ruộm phía xa đâm bây ở bóng ôn cho bà nơ khăn chất nha bóng ôn chúi cho lời thùm nô khiêu bần tách nà cho miên thùm nô bay để khiêu xông bình chạm ẩm pi chùm phục tí bay ní cho miên thùm nô bay chun bóng ôn chân luôn phía xa phần nuôi thì mùi phần nuôi nó xua thà bảo miên pháp đại bàn chay đại bàn sở xê ông bi ông nái phô rốt khám ai thà khám ai chìa phô rốt nì rư gọi phô rốt khám ai nì cứ a cho ruông cả phía chiếc đòi miên miệt ra chay chìa bẩn to bẩn tốt hay bảo miệt ra sở xê nực nông rốt phòng một hình chăng មាននឹងមានក្រុមប្រមុខតនក្រុមរដ្ឋវេនីច្បាប់ភូមិបាលច្បាប់ការងារអាពាហ៍ពិពាហ៍អន្តរប្រវេសន៍ច្បាប់ជាតិច្បាប់អន្តរជាតិនានាចុះសេចក្តីបានហ្នឹងគឺត្រូវយោងតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញទាំងអស់នេះសំណួរនោះគួរថាបើយើងមានច្បាប់ល្អហើយយើងអាចទៅប្រឹងប្រោទាមទារតបាបានហើយនឹងយើងអត់មានច្បាប់ល្អដើម្បីប្រឹងប្រោទាមទារតបាបានតើមួយណាប្រសើរជាងពលរដ្ឋអាចចូលរួមការពារបរដាក់ជាតិទឹកដីអធិបតេយ្យឯករាជ្យសន្តិសុខសន្តិភាព
ហើយនឹងជាមួយនឹងយើងអត់មានច្បាប់ល្អទេមានតែច្បាប់អាក្រក់ច្បាប់ចាប់ពលរដ្ឋដាក់គុកដាក់ច្បាប់អ្វីធ្វើបាបពលរដ្ឋចោទប្រកាន់ពលរដ្ឋ
bay không phô ra chia bằng cho và bay chia bằng cho phô ra cả một phơi chất đôi chia được bóp bay xăm bay khai bay ngay đôi chia được bóp chất một buôn bay xăm buôn bay chia được bóp đại ca của mình đại chia được bóp đại minh pháp đại ca của mình pháp anh này cũng bỏ tên chỉ đạo tao mùi nè đại chân luôn về ta miên áo cát không ta ca phi chiết bàn chuyện mùi nè chân luôn về ta nè đại chơi tháng phô ra sao mai đại minh pháp lõ số bom ôn tờ tây thả nhóm nâng cao phía bác rõ thạc thọ một nguyên là cao kênh bị cách phương viên xoắn để phiếp tì trong bà ri mà phê bay tổ la cả vùi mà làm việc ông bố na đã dư thác bác lõ phương ỏi dư kìa phô rõ mê nào cao cao phía chiếc xong bóng bốn xa xe thả nhóm nâng cao phía bác rõ thạc thọ một nguyên là cao kênh bị cách phương viên xoắn để phiếp tì trong bà ri mà phê bay tổ la cả vùi tại bà con ôn na đây mình chưa tha pháp lõ chui bán đây của tôi bị pháp lõ đây bà một trẻ có mà bị đâm nào đó chúng tôi ta mình hai đây cái đây ai mà chết ha pháp lõ khi phải giao gì tôi bây chỉ mình pháp lõ cái khi mình đâm nào khi mình đây đó miền lạ lạ lõ nè chúng tôi bây giờ chưa đây tha mình pháp lõ chui nhà bán số mong ôn sẽ thả chúng trong luôn nơi đôi chợ bò bay sang và bay khai và bay ngay rồi có đôi chợ bò cỏ bạc mong ôn sẽ bạc nè đầm bây ở phục trong bán chụp băng hơi chẳng nắm chua tụ bóng ôn mình mến cung đi tại đầm bây ở trong miền ở cao được nông ca mưa thật đau bóng ôn á tại miền chật đẹp nè công công khá chắc trong mưa hơi mình tự con trô nè vì phục trong con để chọn đâm ông phi ở bây đầm bóng ôn vì chả ná của dương cầm phục chơi đường chiến à tạo bóng ôn cho chúng tôi tìm mùi cứ nhạc nông ca phía và thả thông một nơi để chanh để cha để chả rắc dùng tặng cái công viên Paris cho bóng ôn á nhà mình tôi cá chạp lò thì trong một ôn sẽ đặt nhóm trong luôn nơi đôi chỗ bao bay sang bay sai bay sai rồi co rồi bao chấp buồn bài tập buồn bong nó để hóng khi ông nâng cao phía chú bà bột thông nôn đại ca chơi nhằm phí cách phụng biên xăm tế phiếp tì gồng bà rì hồ dân khi ông nâng cao phía rột thông nôn đại ca chơi nhằm phí cách phụng biên xăm tế phiếp tì gồng bà rì mà bay bay tổ la mà bọn buồn rồi cao sập mùi nè nà tiết bằng cháu và có đặt bóng ôn chăm bằng lưu bán cho những miên sầm nối tí vi chôn bóng ôn chân đu viện giảng rồi viên đương chết hôm nay và bóng ôn ai đã cháy nực nông chung phúc kỳ bấy nì đại miên phẩm an chia mà phây miệt ta xa mùi đòi hạ tập nì rồi viên chân đu viện ta khắp khâm răng trang khi nắc này sắc xa chuyên vô cháy đùm lê sắc xa chuyên vô cháy đùm lê nhưng hoàn toàn thử ích đá nì còn là sắc xa chuyên vô lái cháy đùm lê gặp đi miệt ta xám sắp rồi hô đòi miệt ta hạ tập nì hay bóng ôn khâm răng sắc xa chuyên vô cháy đùm lê rồi hôn chứng hay nâng bóng ôn mình chết mình đang mình vô làm phía chung phục thì bây giờ mình đang thả ẩm nát vô rốt nơi cả lấy nha mình đang tham biệt ra nha cháy vì ấy đi riêng chết chung phục thì bây nâng mình chết chung phục thì bây nì tao mùi nha bóng ôn miền ẩm nát trong ca to và chỉ mùi nâng một rây không ai đại có bắt chết đại phục rồi lui đại lui chết đại chết một rây ra cha của mình đi mà đó thì chân luôn người ta chưa thả chết chung phục thì bây ai chui bóng ôn ở ai cà phê khuôn ai không ta kết chết về nhé chỉ mùi một tay khoát chết phục đồ lùi lùi chết bóng phá chết một tay bài ca của mình bóng ôn sở xê thả nhưng đừng riêng nơi rắc thả phong lên chung phục bây đi ở chế hỏi chạy khuôn lê chôn bóng ôn ở đây đang ở mây để bóng ôn lại phương bán chỉ Facebook, chỉ YouTube, chỉ website, chỉ Viber, chỉ Line, chỉ WeChat này chỉ đáng chỉ Messenger đã bởi chân đuôi về xa thả vô lên thả ở bàn cá đây chạy khuôn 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 thời xưa ấy chỉ mui đồng mi đồng nam đại ca của mình nó phụ kê vô cho bạn để kinh doanh lúc bây giờ chúng luôn người ta men hai tay cái đó để thôi nhẹ sắp phơm chúng phụ kỳ bảy nít bom phun sạch xây thả đó là sau lưng chúng phụ bảy cơ chia rõ đà chúng luôn người ta sạch xây chẳng là bây giờ chúng nam đài đó là sau lưng chúng phụ bảy cơ chia rõ đà nè tôi biết xong chưa cho bom phun chúng luôn người ta nè trong sập bài chết nát để bom phun nó bắn to trở lại xuống luôn tim mũi tại bom bồn chui bẩn to, chay sum nua pi phong, rồi viên cá che nơ, chum buộc tì bơi âm thị sinh cả này cây bọ bơi chia bồ rồi mai proman chia mập hay miệt ra này, tàu bia bọ sao chieng đại rồi tì, chẳng bom bồn na chay nè bom số phi rót nạ kí đi, bom ban vô cứ vô cá che nơ, chum buộc tì bơi mập hay miệt ra này, từ chi rương đại bọ sao chieng, nè chúng mình comment bản to tiết dân từ mới bong supi jasmine cứ cà phê nâng cá điên trên đời chúng phục tị bay nâng hai từ ai chạy chúng lấy đó và chia phô rốt đọt tay tiết
bong thì ha văn hợp khung cứ bà con na cứ chọn chế nâng dược chung phục thì bà em bị xịt nâng cả này kết rồi bóp rồi chia bó rọt bong khâm rẻ rọt đại nì chia cùng nật rồi bóp ông ôn cho nô vi xá đại trái lại tóp tờ nâng xâm nua tì bí tạm bay rô gọi khơi nhóm bí ông nạch rồi bóp bó rọt nè xâm nua chung cry bóng ôn xâm rạp chung phục thì bay rồi có sắp khi nâng bằng to bằng chứ nơi Amitra bản to bản to tiếp trong số mình chia thờ bóng ôn chân ruộng phía xa và cả na bóng ôn che nơi rạch phong mà nên chụp phu thì bay này hơi hơi bản to mốt bóng ôn từ mưa chụp pháp đã chặt tinh từ nâng rạch phong mà nên bay này chụp pháp tôi nhìn nia chưa tới cầm phong một toàn cầm rạch của bên này chụp pháp phong bạn chụp pháp môi chụp luôn này bóng ôn cầm phong ra chia phải chăng thế này rồi viên bóng ôn che chàng rạch phong mà nên hai bóng ôn có ban che ông pi chụp pháp tôi đã tìm hai đồng bóng ôn mình chết pháp mình chết đồng nào ca này tìm thi này cho áp tôi đã tìm ta mùi na chung luôn vì ta miên sổ hoạt thập hiệp chiêng và này tham mê đồng âm đại ca của mình đi lại phu mê đồng âm đại phục là lui lui chiêng còn trái ạc rõ ạc rõ và ta mùi na đại chung luôn vì ta luôn nơi đòi sổ hoạt thập hiệp chiêng bóng ôn ạc chơi rơi chung lại phí đại thì mùi bóng ôn tham mình chết pháp có luôn nơi đòi sổ hiệp miên một trái ạc rõ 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 ạc nhóm đừng nói riêng chấp tôi mình trong đại diện đại vật phong luôn đi trong phong một trong trong đó tôi nghĩ mình riêng tiết về pro vị chia vị thế sao tại mũi cốt đại ác mình chọn một tay bài ca của mình đi nâng một tay các bạn chết mày bạn tôi chuyên cho tôi biết hay bằng sông sông rạn tạm biệt thì tâm trở một mình người tạm biệt thì cài nhé bong hong hen bong bồn chân luôn phía xa bong bồn chân luôn phía xa bong bắn to chlai xung nua tìm mùi rồi đó tìm bay chó bong ôn đại ai chui của nhóm bạn ấy cứ về để bong ôn chay cùng chay tại bản tịch này chấm lại ấy nà phù đầm bay ao phù dương ấy cứ ai chặt nơi làm xà bán hay cả để bong ôn còn ai ăn bong ôn tiền tiền để ăn comment còn ai ăn dồn chấm dương trở thành phù ao việt nam này cả chạy trong này mỗi ấy cứ phổ biến cho đôi ắt thằng này nâng làm xà cho bong ôn ai chấm này về dồn tích nâng cả sự thế tại mình ai tê phục nhóm nấu mơ cũng là rộp bọc bóng ôn chân luôn phía xa đối chứ nè bóng khăn vì rẻ rắc chương bóng chơi rớ cứ chế cho bà bọt thả thông nguồn chế chung phục tì bây ông phí xin nâng cả này kết rộp bọc chia bố rõ đại miên mập hơi miệt ra nâng bóng xâm ra chất hơi thả chồng chế cho bạp xem xem tiết để chỉ cho bạp cả chân nhóm phí rõ thông nguồn nà bóng dây ha cứ khiêm năng chế cho bạp tôi này cả tranh ẩm bi cho bạp rột thả thòm nổi khiêm năng riêng này chế này cho bạp tôi nhìn thấy chết sáng cho bạp tôi để bóng ôn ai điên bán đấy cứ bóng ôn đã riêng cho bạp tình lai nà đại bộ dương bà chi nhật nhồi nhật nhỏ cứ đôi chỉ cho bạp phu mà bà chỉ đàm bật tay cho bạp phu mà bà cứ miền bì bị bà nâng riêng smog smile bọn tích bọn này dân trở tại chung nẻ của bọn cách và chụp bọn cách mọc hơi đó mấy dân chọn đang lõ rồi có mình nói dân tập bạc chụp bạc nâng sẵn chụp bạc đây chụp bạc tôi để bọn bọn ai riêng bàn tiết nó cứ crom pro một toán nâng crom ruột ở về nì crom pro một toán cứ chỉ cả này thôn thô để ai bạc bò đó là dụ chi vật crom ruột ở về nì cứ chỉ tô cầm rạch xà đôi chỉ tô đây thưa ở bắt bong nơi kết tình yêu rư có kê chú mô rư có sức đầy thay thân nổ tại bọn mình ai ăn vọt bán lõ tế chân cả này rốt bảo vệ ní vì nâng ai tâu chứ cả này bố mật toàn chân bí ní cứ chú bác rốt bảo vệ ní nâng cọm bố mật toàn ní cứ miên xa rạ xung khăn hay miên tùm nẹ tùm nôn kì mùi kì nì bọn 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 chong bọn to tiết nó phải ưu tư hoa tạp bọn bọn chong đang bắt đầu tìm tiền đang tỏ vá trong đang làm pin tệ vị thi này cả anh quát đầm bay bộ ai liên sốt pin tệ vị thi trong ở nông bản phong bom ôn ai ăn mới tiết cứ cái hào tha ni tệ vị thi cầm prom toàn ni tệ vị thi rót vào về nỉ tạm bật tớ bập ni tệ vị thi cầm prom toàn nè cứ lúc ta tay mình tray chỉ này anh quát cho bập từ cái liên của vị trí độ biếp này cả anh quát còn tay đôi bàn bên trẻ tha bộ dương chưa bộ luật đấy cứ bộ dương trong ban dự tịch thua bộ dương trong luật nợ bảo tế muối đại chia bảo tế miền đi tế luật rừng mòm năng ai kể riêng chương ọt chả năng tế nợ khổng cá riêng cho bạp tình ọt năng chương khiêm mà
cùng nét tị bay bằng tích thà bong pu chi na ai cá khi ông đang riêng chụp ba rồi thom nói những chụp ba tôi đấy cá chè nhầm pi chụp ba rồi thom nói những chụp cái trung bê san tập hiệp đi còn phải chương bong ôn chương luôn thế giá ban vô làm pi ra sum khăn này chụp ba rồi thom nói những âm na chụp ba dương chụp bộ rồi đại miên cầm nát nặc nông chụp ba phái kim sôm vô pe về li khla tiết nặc nông cá bon to chạy chụp lết nơi nông chụp pu tị bay âm pi sự năng cả này cái này để môn ích trong ban bên chế bày trong nội hơi một hơi miệt ra này vị trí ra men để trong sân khai vô kia trong nội sân khăn hay tục ở bóng ôn chứa nô bị xá an luôn anh bằng thêm tiền bóng cả nước bạc thì môi cư ông na chú bác dân chỉ phô rốt đài miên cầm nọt nạc nông chú bác cư sức đài chỉ sức nông cao phương này vô bài sức sức tự kết sức và bà thua sức mình ở miên cao rửa ở ghi nìa TP đây thì ông nay của bác bố rốt nâng cư dương cho bố rốt nông bà tế bà chìa thập tái ai cho ruộng phương này vô bái nâng ai cho ruộng đặc nông này vô bái bàn. TP bây cư dương cho bố rốt miên ông nay nâng nông ca ca biên ở phòng bà giáo chít ca biên ở phòng bà giáo ruộng tam được dựa miệt ra xam sơ bàm bốn nhưng ai bà đăng tò bá rư coi dương hà thà bọn đăng bò rẻ hà bọn đăng bò rẻ hà nế cư chìa bọn đăng đây về để dân khơi mình trai rót tháp bị ba na rụng lốp nơi phần bây giờ xa thiên nạ rư có trọt xâm bạc rồi bỏ chết nhưng ai đấm đâm bây ai chặt bị thiên ca phim phim cứ ai bình chốc cả này nâng hơi kì chập đào miên propon tà lá ca đâm bây tục đâm đọt nhìn chìa tỏ ba sao chí điêu nâng vừa ca sớm ổng kê có hào chị đâm nhưng ca đại dương ai đã vận động bỏ ra này cứ xung khăn này vì chuyện đồng nào ca này tệ vì thì mua đại dương ai vừa miền ca bả nơi ca bóng phật bóng phái nút bán phim phim bóng bôn chân nôn phía xa ôm na dù bó dương chia bỏ chia bố rốt chết cứ dương chia bỏ chia bố rốt cứ miền ôm na nông cá ca bia mình ơi miền ca rước ơn tôi lơ nên nhà cá phết bò sống bò ăn chịu cam rư co vì sai sinh sinh miền này tháp bò rót máy cứ miền phía smart này trong bò vì sai sinh sinh nó không cá tự tu bán phải bây giờ pin sai nung nó không cá tự rô bò bò chụp bắp đâm bay ao mọc cá pì pì pru nó không bớt để đặt nón tam bài bớt chia thập tái cứ đặt khát rồi thì miền cá cơ rộp sứt thịt nó nâng miền phía smart này nó trong bò mọc chụp bắp trong hôm nay nó trong này cứ trong mình chạy thay dương chụp bò rót cứ dương ai tờ rô bộ bọn tà lạc á đâm bây bàn dụt thịt thò dương ai thua chia bộ rốt ấy chế tạm đàn nơ xa bàn nị tệ bọt bạc rư có tạm đàn xa bàn nị tệ bàn nhá đâm bây cho ruộng cầm nọt cho ruộng thay tôm thay để xa cá bia nơ bà giáo chết rư có ổng nai cầm bùi tiếng bấy hay bê để dương ai cá bia ổng nai cầm bùi tiếng bấy cứ ổng nai cầm bùi tiếng bấy nông cá đặc nôm chết nâng hơi đè mọ cá bia phòl bà giáo dấu vớt bà chia bộ rốt chúng nó rất quan trọng mối tiết nó không cần cầm nát âm bì sự thị âm nai của bao dương chia pro chia bồ rót cứ dương chia bồ rót ai châu ruộng nó không cần thay để xa cà pê à thập tay phì phìt nâng lật thị bạch chia thập tay thì đây phụ bả của bao dương cả châu ruộng thay để xa nở lật thị bạch chia thập tay nâng อาทับตายอย่าพิพิจขมายบองโอนจนโดนพิษาเราแช่รถทอมน้อยนี่ปีปลุ่มขนมรถทอมน้อยนี่แต่งมูลคือหนึ่งเมียนจุ่มปูตีมวยในยามปีอาทับตายเพียบจีดขมายหนึ่งเมียนจุ่มปูตีบุญจุ่มปูตีปรำจุ่มปูตีปรำมวยเราโคตรบอกดอลจุ่มปูตีปรำบุญคืออำนาจกองปูขนมการดักนอมจีดได้อำนาจหนึ่งให้หนึ่งโจร่วมไทยดิซากาเปียนอาทับตายเพียบขมายจึงจำในแต่ปุยงอาการเปียทับไตพิบจีดขมายบานุคือการใช้รถทอมนุนอย่างสตรองตีปีคือฉบับอันตรายจีดปลุกบอบโอนจนโดนเพศาเตลแต่ดังอัมพีประวัติศาสตร์บอบโอนอัดปีบาทนักนองกาคลายเคลียร์ในแทนไอ้บางจีช่องการเปียทับไตพิบจีดขมายเตลกาฉบับอันตรายจีดปีปลุกฉบับรถทอมนุนแต่มวยบกคือมันอาการเปียนโยบายขมายเตียงนโยบายนองโปรตีเตียงนโยบายกราวโปรตีบานตีฉบับรถทอมนุ่งแต่มวยบกคือมันอาจ
ហាមិនអោយបរទេសមករំលោភឬក៏មកឈ្លានពានខ្មែរទេនៅពេលដែលខ្មែរគឺជាប្រទេសដែលស្ថិតនៅក្នុងជំលោះភូមិសាស្ត្រនយោបាយជាទីតាំងដ៏ល្អល្អះដែលបរទេសត្រូវការនេះគឺខ្មែរដាច់ខាតពេលដែលចង់ធ្វើនយោបាយក្រៅប្រទេសតែប្រជាអំពីច្បាប់អន្តរជាតិតែប្រជាអំពីច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញគឺយើងដូចជាដើរនៅក្នុងផ្លូវមួយដ៏រអិលដែលអាច លាក់ស្លាប់ឬក៏ធ្វើឲ្យຕົកទោសមិនបានអញ្ចឹងការធ្វើទំនាក់ទំនងក្រៅប្រទេសរបស់ខ្មែរគឺជារឿងដែលត្រូវតែធ្វើឲ្យម៉ត់ចត់ឲ្យល្អិតល្អន់តាមរយៈការយកច្បាប់អន្តរជាតិមកធ្វើជាគោលកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីអាចឲ្យខ្មែរមានភាពស្មើគ្នានៅចំពោះមុខច្បាប់រាល់កិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាទ្វេភាគី ជាឋានៈតំបន់និងជាលក្ខណៈអន្តរជាតិបើខ្មែរអត់យកកិច្ចព្រមព្រៀងធ្វើជាគោលទេហើយយកតែច្បាប់ទ្វេភាគីរបស់ប្រទេសនោះហើយនឹងខ្មែរធ្វើជាគោលយើងនឹងមានឱកាសដូចបរទេសគឺជាមនុស្សដែលមានអាយុ30 40ឆ្នាំហើយចេះក្បាច់គុនចេះកលល្បិចនេះឯយើងជាកម្ពុជាគឺប្រៀបដូចជា ក្មេងដែលអាយុ5ឬក៏6ឆ្នាំយើងអត់អាចការពារខ្លួនឯងបានទេគេអាចចាប់អូសដៃអូសជើងគេអាចធ្វើបាបគេអាចសម្លុតគេអាចគំរាមកំហែងដាក់សម្ពាធបិទមុខឬក៏សម្ពាធនានាបានអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើងអាចធានានៅអធិបតេយ្យភាពជាតិខ្មែរបានគឺរាល់កិច្ចសហប្រតិបត្តិការទំនាក់ទំនងនានា គឺត្រូវតែស្របតាមគោលការណ៍កិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសបើខ្មែរយកគោលការណ៍កិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសយើងអាចទាញទៅដល់ធម្មនុញ្ញអង្គការសហប្រជាជាតិមាត្រា31ទៀតផងទាញទៅដល់ការមាននៅដំណោះស្រាយប្រកបដោយសន្តិវិធីដោយនីតិវិធីបើមានករណីរំលោភអធិបតេយ្យភាពបូរណភាពឯករាជ្យភាពជាតិខ្មែរឬក៏រំលោភសិទ្ធិមនុស្សធ្ងន់ធ្ងរហើយហត្ថលេខីដែលបានចុះហត្ថលេខាក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងពួកគេ បានធ្វើការសន្យានិងធានាថាចូលរួមនៅក្នុងការចាត់វិធានការដ៏មានប្រសិទ្ធភាពដោយសន្តិវិធីដោយនីតិវិធីអញ្ចឹងអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋបងសវណ្ណរាពូសូសឿនបងសូសឿនដែលអំណាចពលរដ្ឋនៅត្រង់នេះដែលជាចំណុចបញ្ជាក់ចុងក្រោយចោះថាអំណាចរបស់យើងជាពលរដ្ឋគឺមានអំណាចក្នុងការការពារអធិបតេយ្យភាពជាតិ កុំរវល់រត់តែតាមបកក្រមនិន្នាការនយោបាយហើយភ្លេចអធិបតេយ្យភាពជាតិឲ្យសោះណាបងប្អូនជន់រួមភាសាព្រោះអីគណៈបកនយោបាយក្រមបកពួកគឺជាចំណែកនៃជាតិទេជារបស់ឯកជនទេឯអធិបតេយ្យភាពជាតិទើបជារបស់រួមឯនយោបាយខ្មែរទើបជារបស់រួមឯបូរណភាពព្រំដែនទឹកគោកនិងអាកាសខ្មែរទើបជារបស់រួមអញ្ចឹងយើងត្រូវតែ ព្រោះដៃគ្នាការពាររបស់ដែលជារបស់រួមរបស់ដែលជារបស់ជាតិអញ្ចឹងស្របតាមមាត្រា50គឺយើងជាពលរដ្ឋអាចការពារអធិបតេយ្យភាពរបស់ខ្មែរបាននិងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកគឺមានន័យថាទី1គឺត្រូវតែមានឯករាជ្យភាពទី2គឺត្រូវតែមាននីតិរដ្ឋប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកគឺត្រូវតែមានក្រម សំខាន់គឺជាក្រមដែលមានសិទ្ធិនិងសេរីភាពប្រជាពលរដ្ឋដែលជាម្ចាស់អំណាចត្រូវតែធានាអំពីសិទ្ធិនិងសេរីភាពទើបហៅថាលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកគឺត្រូវតែមាននៅអ្នកសង្កេតការណ៍ជាតិអ្នកសង្កេតការណ៍អន្តរជាតិមានសិទ្ធិមានសេរីភាពអ្នកសារព័ត៌មានជាតិអ្នកសារព័ត៌មានអន្តរជាតិមានសិទ្ធិនិងមានសេរីភាព នឹងប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកគឺលុះត្រាតែមានគោជបគឺជាគោជបដែលឯករាជ្យជាគោជបដែលអាចរៀបចំដំណើរការនៃការបោះឆ្នោតមុនមានការបោះឆ្នោតកំឡុងពេលនៃការបោះឆ្នោតនិងក្រោយពេលនៃការបោះឆ្នោតឯករាជ្យគឺគោរពតាមវិជាជីវៈក្នុងនាមជាគោជបជាតិលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកគឺលុះត្រាតែ
miên ở tổ lá cá nâng nhẹ xa rập bò miên xong rồi tổ lá cá nâng tháp ban bồ lý về âm yêu thiếu cứ chia tháp ban đại ai kia miên sức miên sẽ lại phía nông cá chỗ ruộng đồng nai cá lật chi pro chia thập tài từ hào thá chia pro chia thập tài sẽ lại phụ bạ bàn chân dương chia pro cứ miên âm nai nếu không cả cả pin lật thì bây giờ thập tài sẽ đây phụ bả nó bóc luôn mình men dương tầng coi tế cả pin cầm bọc cột bả rưỡi co phụ hở dương tha dương coi cả pin chia tệ chương này cứ chia chấm này để chấm xôm bên chia chỉ chọn cái chỗ này cả sân khai miệt ra đang mập hơi ông pin ông nai rồi bọc và chia bộ loại đại sai dương có sao mong tiếp đấy ai cứ cả bên chia on time tiếp cho chấm phụ chấm này này xong chuyện chân rôm kia xa chung admin ở vay chun bong ôn chỉ điều hòa ngay cứ cầm vì chạy chỉ còn nữ ở bong ôn bị chà rồi nè được chứ này bong ôn nè đại bất chỉ cho ở khuôn ai nghiên chậm này đăng ở bong ôn ở miền ca chưa chưa từ lớn rồi nè mà nẹt chưa từ lớn ở vay môi đòi sổ chạy bộ lị chưa đòi đắp viên ca đi bị chà rồi nè rồi khai phong chưa đòi rô phó tăng ổng năng ổng năng chưa đòi thư cả sắc xa sẵn chiêu khuôn ai mình thêm chưa đòi thư cả bắt ra cũng ở dương plot cũng ở dương lịch plot lên hay khối tư kia này dễ dương hoạt tầng hay chưa nó chưa đòi miên ai cả xa dương dương đánh tìm rồi phục cho bác luộc đôi chạy phục chung có bông sai rốt hòm nguyên chẳng phục chung đăng thả rốt hòm nguyên cư chạp đám vì sao tà nạ cam bạn phẩm buôn đo hay thay thay nít lượt thì đọc mấy cầm phong tại nơi khốn ông sau khi hỏi có vấn đề phụ trong bài tài chia rủi ro rất thầm nuôi để ban vì sao tất cả cam tư để ban tập mùi đòn mọc sai vì pro ai cả sa để phụ trong print vô mọc chạy rum lê chun chun luôn phía xa nữa cứ miên được nông mọc sai là bao sập ở phía nông rạch sập phía nhưng mà cá na này khối nó phụ dương trong bậc cái kia vô khâu trời ấy đứng dương từ phòng hai nữa ai cả sa để dương vô trên bị mọc sai ở phía rạch sập phía nhẹ nhẹ để tha vô ai cũng muốn đòn nó cứ nhẹ vô trên bị Google chúng rồi viên Google đang phân tích phục chăm chưa phân tích chuyện rồi viên vấn đề nhập ra chỉ cho tôi một học năng website to luôn là bao kế chỉ môi năng website bao phân tích đó là viết phục chăm chưa tôi lên phân tích đó là chuyện đối với này rồi viết phần dương là bao phục chăm cần chẳng đây ở bóng ôn miền cắt ra đi bị chán nào ở miền phổ phục bao luôn ai miền bóng ôn mới chỉ muốn cho chất share nơi video ni ni để cắt to cho mọi chúng mình trong tay là xuống ở bóng ôn khác khăn khăn nhưng ở đây được trong xuống từ bên tiệt bóng ôn để chất share nơi miền để admin phổ phục ba loại tiếp trong xu ở tham bóng vô ai cả phá nó bị phổ phục nó bóng score thành nhà nào nhà bằng họ còn họ đăng thì hay bóng đăng hay là bay bóng xe ở trong mưa bóng xe nữa là bóng đại admin phổ phục đôi trẻ dương hộp sạch cố ở đăng thập phổ phục cố thì mà bị nà hộp bằng lai mình đăng thập bằng lai mà bị nà ấy là dương ở đăng chân dương thắng chành nà chành nà à chành nà nó kiếm miên còn là đã chia là dương ở chành bị xả bong ôn ăn tới ôn được sấy nạp ta ôn được sấy bong ôn trong bàn cà phê cứ kê cần phút hai mình tọt máu đặt lên cà phê bong ôn á bong ôn trong bàn sơn tờ sọ trên tờ sọ trong bàn sơn tờ đại trên tờ đại cứ kê miên nắm để thưa ao đô đô chiết được nồng nấm hay kê miên nắm ở đô khẩn việc kê miên ấy chia ở chạy lẹ cái chuyện ấy ao vậy để phụ nhôm chạy cầm lê hay tay để bị chạy thá hay cả ta để phụ dương dốc được kê chẳng cho ta về nghe tháp rồi phục mũi nước hải để cho bác chuyển kế cho bác bằng phật à lấy số lọc từ xua thầm nua bay bằng thoát tiết bằng ôn truyền luồng thiệt giả thầm nua xua thả bà ca na dương chia bà chia bột thầm này bà ca nâu hâm xả bà này thay dương khơi thầm mì đồng nòng khai luộn tập đầy cắt tập đầy ở tờ bò rết sức rứ co săn bà tiên này vô bài phương này vô bài bà ra bò rết cứ ở bây ở bây tầng ốc cứ bà ra bò rết đau bà cha bí cách phong riêng săn để phép chỉ công bà rí nâng không phí rọt họ bà nội bằng tập mô bằng bôn chân luôn phía ta bà ơi cháu lao đời chê bà mạt đời ta sơ xê chê bà mạt khúc sắp xa bà rà bư bằng bôn tập bà tất tiệt sầm bay tất rung chạc nị dị rùm bong bồn prae khrup ubai kol đam bay bong hanh ampi tất chất roba bong bồn đai trachit tau prae hang sa ka bong hanh chet roba bong bồn đai prae ka pramat mya ngi a sal thoa
hay nâng ca đi nó có số bài đảm bây bắt đô đồng lông là bọc mùi đã là bọc mùi bắt đô đồng lông bạc mùi đã bạc mùi rứa có bọn ôn càng bạc đại đất loa bà đế nâng mà nào là nà bà đi bọn ôn thật bạc nâng hên chế bạc đại cua ở sập nó đại cua ở cà phía hay bọn ôn bật phương bạc đặc cam bạc chăng nâng bạc đó tí là chăng nâng bạc đại mình mê nâng đọc thà bạc bạc chăng nâng bạc đó tí tu bây chỉ nhạc cà phía rứa có nhạc bạc chăng cả đời chăng phí ni priếp thiếp chế mùi nâng à vây à vây đại bộ dương phương cư bộ dương vô rọt thò mà nâng chùm phục tí bây ní đại miên mà phê miệt ra ní vô tự phát đăng có tiêm tia tỏ bạc phí ni ta mật châu bay mùi nà chiếc khám ai chứ nhạc chiếc tệ cư bỏ tê khám ai chẳng mùi chứ nhạc bộ đọt cả chứ nhạc môn trây xa này hà chiếc cả chứ nhạc mê đập nôm xa này hà chiếc cả chứ nhạc bộ đọt nạp thiếp tức bây giờ thật bà đây ai gửi xa này sốc xa này chiếc khám ai tự tù ta ở cả pra hân xa, tu bây chỉ cả pra hân xa đã bây càng tạ đẹp luôn giả lãnh cổng ai ở ẩm nát. Rưu có càng tạ càng bộ cố càng bộ tế đôi bởi chăng nâng cả nạ bạc này dù bài cổng phong đặc nông bởi tế và chăng mê đọc nông một trây đẹp cổng phong đặc nông bởi tế. Đói pra hân xa cả chê bà mát rút xa xa ra phư rí rô cổ một chú bài đang bây bùa đụng lúng. Thay nâng, ta để bộ phốn ta pra hân riêng tròn cỏng, riêng tròn bản nành, riêng tròn ai cả xa, riêng รถพ่อทางสาเสมนานางเฮ้ยใจรมเลยขี้นี่บันดักขี้นี่ดึกช่องจังขยมเมียนอำเภอปกระรวยมวยบอมโอนเมียนอำเภอปกระรวยมวยยังช่องขี้นี่อำปีอำเภอปกระรวยบอมหมดไรเมียนแต่งพ่อทางสาเสมนานางให้เป็นต้อมอกอ่ะบอมโอนจะรู้เวลาแบบบัวขี้นี่ประดังประดังมาดองประดังแต่งอักขี้นี่ผมประดังแต่มาเนี่ยเองแต่เรียนบันดักขี้นี่ประดังขยมประดังอำเภอปกระรวยเนยขนมไข่กันดาลบองโอนประดังอำเภอปกรวยเนื้อแขกบริเวณชายเรียนกับใจสึงไรรอดาคดีมดูกรีกำปองจามบองโอนขมายกล่าวก่ออาดับเพียบบันดังบ้านขมายเลือกขมายกันตาจนเจี๊ยดาวจนเจี๊ยดเพียดได้ก่อเรียนดับเพียบบันดังปุ่นละก่อจำนาสกเจี๊ยบไปใส่ภายหนึ่งจนเพียกรุ่นอาดจนเพียกรุ่นป่าเยื่อบอกบัวขณีปลาวิธีสักประดังปลาจีมเดียต่อบ้านประดังแจ้งต่อลากาดมบงปุ่นโถกำปูภายหนึ่งประดังเตอร์สหประโยชน์เจี๊ยดประดังเตอร์ฮัตทะเลใครในการโปร่งเพียงป่ารีประดังเตอร์ตลาดกาดาเจี๊ยดตามกับอะไรอยู่มวยๆจนรวมเสียดายึดจะสักปีนี่มวยนาอาจารย์ประยาวจีดทำไมแข็งตรงจีดทำไมแข็งมูลมันเหม็นจับไหนดิมันเหม็นจับฝาเนี่ยกูบ้านจีดทำไมแข็งมูลสภาสมจีจ๋อบองปนจนรวมจีสังบองจันทีเอียงบองรถทานเลิฟนาจำบันเต็งสันอเบย์บองปนบ้านช่วยช่วยអូអាចខមមិនដឹងមកបញ្ជាក់ចម្លើយសភាដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានស្ដាប់ក្រាប់បានបងប្អូនជឿជាក់ថាការប្រើហិង្សាទុកសពបែបយ៉ាងដើម្បីកំទេចមេដឹកនាំខ្មែរដែលក្បត់ជាតិពុករលួយលួចជាតិដល់រាជការគុំនេះបងប្អូនសរសេរថាញាក់ត្រូវតែការពារបុគ្គលនឹងបាក់តែបងប្អូនយល់ថាការដែលយើងធ្វើដោយសន្តិវិធីនីតិវិធីគឺជាក្បួនដែលបងប្អូនត្រូវធ្វើជំនួមភាសាសរសេរថាខ្ញុំនឹងរៀនប្រដងខ្ញុំនឹងរៀនប្រដងទៅថាប្រដងខ្ញុំនឹងបងអបអរប្រានីតិវិធីប្រងរងជាមានតវ៉ាតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញតែបានចែងគឺអាចជាប្រយោជន៍ដល់ជាបានសូមបងប្អូនជំនុំភាសាជួយសរសេរថាខ្ញុំនឹងរៀនចងក្រងពាក្យបណ្ដឹងខ្ញុំនឹងរៀនប្រាប់សុនជើញសភាបងដាលីឆោមគឺការប្រើហិង្សាមិនអាចជាដំណោះស្រាយទេមានតែច្បាប់ប៉ុណ្ណោះដែលជាដំណោះស្រាយណាឆ្លើយបែបនេះក៏បានដែរហើយនឹងមួយទៀតវិធីសាស្ត្រល្អនៅក្នុងការយកនោះគឺការដោះស្រាយដោយសន្តិវិធីបងវ៉ាន់ឈឿននឹងបងប្អូនណាទៀតព្រិចដឹងបងសិហាសវណ្ណភូមិបងសុភីរតនគិរីយើងជាពលរដ្ឋគឺត្រូវតែការពារច្បាប់ហើយនឹងប្រើច្បាប់បងសិថាបងសិថាថាគឺខ្ញុំនឹងរៀនពីរបៀបនៃការចងក្រងពាក្យបណ្ដឹងនិងរបៀបនៃការផ្ដាំណាចឹងបានហើយចម្លើយសំណួរទី1ពីចឹងឬញ៉ាចឹងអរគុណណាសុភីឥឡូវចង់បើដោយសារយើងអស់ម៉ោងដែរណាសុភីបងគិតថាសំណួរមួយនឹងសិនចុះហើយមុននឹងបញ្ចប់សុភីពួកយើងនឹងបន្តអំពីអំណាចពលរដ្ឋនៅចំពោះ7 8 10 10 10និង11នៅថ្ងៃស្អែកសុភីជួយបញ្ជាក់អំពីផែនការរបស់យើងសម្រាប់ថ្ងៃ23តារាចាស់សុំជួយបងប្អូនជំនួមភាសានៅត្រង់ថ្ងៃនេះដែល
môn nâng bệnh chọc nế nhằm xôn bệnh chạy bóng ôn chân nô bị xa bằng tích thà rột thả thông nôi những đề bộ dương gặp bông tay cho chết nế. Thằng ngày nế cứ bộ dương rộng ở khơi nhỏ bì ôm nà chỗ bỏ dương chìa bố rốt đề miên nạc nông rốt thông nôi. Bóng ôn ách án nơi chung phụ tị bầy ôm bì sức nâng cả nây kết rộ bỏ bố rốt khám ái đề miên bảo màn chìa mập hay miệt rá. Sự thị nâng ôm nà chỗ bỏ bố rốt bọn thay tiết này nước non rót thầm nồi bóng ôn chui an nước non chung phục ti trầm pi âm pi rót sáp phía chung phục ti trầm bay âm pi rót sáp phía chung phục ti đập âm pi âm nai tơ la cá chung phục ti trầm đại diện âm pi sẽ tự cái cứ chỉ sẽ tự cái tam bài tiếp xa sẽ đây đại dương chỉ phù rót cứ treo tại miền sẽ tự cái cua xa ruột từ bóng cát bàn sẽ tự cái chết ruột chúng buộc ti bà môi này dầm bì sân cô mạc cách bà thua hay nâng cả ọp rùm sân cô mạc cách nâng cư miền này tha chia cách cá nghe tu tơ chi rô bò sân cô môi tương mù lũ tư hò xe và sô cập hiếp xe và cả ọp rùm nê nê đại dân cua tại tù tù bán đào xe mạp hiếp nê nơi chúng buộc mục chú bạc mình trời miền cả rửa ơn mình trời miền cả liệp bò rửa cò bà mạng chương này cứ chia âm na rồi bỏ và chia bộ rốt bóng bộ ôn nô mẹ sáng bắn to rồi ở khơi thêm chết chó buộc trong bàn mình chạy chung buộc đài bộ yên rộp âm na rồi bỏ bộ rốt hơi ngay sẽ buộc nhầm nông bắn to nông ca chạy đồng đề nơ con lực ni tiệt bóng chân thị yên nơ cạp sai màu đọc bì gần lạc màu môi gần lạc hơi nhưng bóng bộ ôn chú rô bì xa nà để chong chô ruôn chong chụp nía cứ bộ yên rịp chom cam vị thi chi còn cảm thấy được bảo vệ chúng một tháng chỉ còn là bài nam như nhôm này của má đài cảm thấy này cứ miệng cô bấm non thì mỗi cứ chọn chụp chụp này cái problem sản thì tiếp tục còn Paris thì bị cứ bộ yên chọn cho luôn rồi ông kia đầm bay dọc thải vì cả môi trường luôn chui tại đòn thì bên của má ông cố thì bay cứ bộ yên chọn chuyên vô làm pi và vật sản yên chọn chuyên vô làm pi cả đồng ngon này dọc bài chết của má đầm bay ai dùng mà thôi cả chụp mình chăng có đôi chi chùm rung lực từ chất khuôn anh chứng ca chỉ con đi bóng bồn rơi chùm nái trong thà bộ dương bàn đẹp chom mà rồi con chi chùm hiền là bốn hơi nông mà rồi con bộ dương bàn đẹp chom chia cánh chọp cứ cánh chọp đi mũi chùm thà cánh chọp mập hay đá lá cứ trời chùm rầm bay mơn riêng cánh chọp mập hay đá lá cánh chọp 30 đô la cánh chọp 40 đô la cánh chọp mập hay đá lá này cứ chưa cánh chọp đây nếu miền cao bắt đầu con xâm lạp chi nửa tháng ngày mập hay bay đô la nó phải dùng chua con kê một tháng ngày nâng đáy nếu miền bắt đầu là hạt ngày trong mùi bề tự mùi đọp nâng mạc cách bồn bình nâng áo dư phong đáy chúng này ai cánh chọp 40 đô la nó cứ lơ vì cánh chọp mập hay xâm tổ cánh chọp 30 đô la lơ vì cánh chọp mập hay đô la bằng tích trong tháng nhưng miền ca đó là cả nạn nơi phục viên xâm lập nguồn rộng này nạn nơi chung bóng ôn chân đuôn về xa cần chọc sai sắp từ miền ca nạn nơi hai miền à hà lơ thì cần chọc sản phẩm đà la nên cần chọc mập hay đà la bởi dương bóng ca chưa cần chọc để khó khó nhiệt đối nít cứ đồng bè bóng ôn chân đuôn về xa nạ để trong chỗ luôn để mình lạc nạ chia cửa xa miền con tôi phong nó cứ nè ai vô cần chọc nạ để nè có đau nữa không cả nôm cầm cua sa đã bỏ nhẹ từ hơi nâng cái chọc để từ từ sao mai nhất cứ cái chọc mà pay đà la cứ bụi dương tam bữa tới bụi dương cứ ban đỏ thải vi cá nâng đầm bay trong này để xăm bẹ để bắt chun ở bóng bồn chun luôn về xa bên nhân đài hơi nâng dục mới trong này sinh tiết cứ trôi tại đòi mình tiệp của mà ông cụ bụi dương đẹp trong năm này cứ chỉ năm xả lập bong này cả thứ hơi và bong bồn nơi cả sọc na chập aram rồi có bong bồn ở khay xin xin đây chập aram cam thì bẹp này đấy bong bồn ai cho luôn bằng cá ai chơi chơi mui nông buộc nhom ban tam telegram sơn cao bay tam pi tam bồn học muối rồi có tam này phê chân thị sinh nhà sơn để phê tích rong paris bong đôi chân đóng chăm chui cho chúng một phong hơi nâng đầm bay buộc nhom ban tăng thà bong bồn à khla mộc cho luôn bùa bụi dương miên con tay chung luôn mà rồi con là bài bụi dương ai xâm rộp xâm rộp chặt chay môn ta đó ngay nâng đôi kinh nghiệm đại hơi nâng bóng ôn ai cho rùm chui xài cũng là để cho hả không cảm này bóng ôn à kết thà trong một cho rùm chỉ còn đại rồi có bóng ôn à còn để trong cho rùm chiên cả vị thị cử tiên thả vị ca rồi có xóm bệ xếp dây đôi chiên xóm bệ thân nằm bê đại bụi dương nâng bụi dương có trở cá nâng không cả chỉ còn lạnh miền nệ đùa nệ ấy chỉ đám nâng cứ bụi dương trở cá đôi kinh nghiệm đại rồi có bóng bộ ô na trong chỗ ruông như trong này tha trong
bắt đầu chia thực xuất rồi có xăm bẻ một chùm nôn sẽ tiết ảnh chơi cho ruộng lọc chót tùm lệ tùm nôn màu bục nhóm đồng bày bục nhóm bản đăng phòng vui bình chết đại bộ là mình nó xâm khăn cứ bẻ bọn cho mình nâng nệ đề cao bì xe ông cả xã bởi chi chết đại cột miền năm nào tôi sẽ nạ cách màu cầm bởi chi tăng bị thằng ngày đọc prám cứ mì xoan mênh là hồ đó thằng ngày mà phải bởi mùi chân bộ bốn chứa nô visa tạm đàn phong nệ đề cao bì xe ông cả xã hạ bởi chi chết ní đồng bày hợp bộ dương ai bảo nệ đề cao bì xe ông cả xã hạ bởi chi chết trong đăng lùm ớt trong còn lại nhé cực mạnh chung ăn mình chạy lùm ớt em bì vì thi này ca tôi chụp ở nẹ đề ca bì xe ông ca xa hạ bà chị chị hai chụp nếp bên nghe xâm rạp ca chê em bì rương ở nằm nát ra nhé nhé rương nhiều bài đang xin tự cách nhưng vào bà thò rương bà tiên là bọt tôi tơ bẹp bọn năng chiến nó bên nghe trăm còn là trăm bì còn là rạch phai bằng gồm lì xôm chùm đẹp đẹp.